في بلادنا كم دولة؟ دولتين، ثلاثة، أربعة سويت بالأرض. Di negeri kami, di wilayah kami Timur Tengah ada berapa negara? 2 negara, 3 negara, 4 negara yang sama menjadi luluh lantak dengan tanah. حد يقول للناس لأجل جهاد في سبيل الله نقيم بخلافة إسلام. Ada di antara mereka yang mengklaim ini adalah jihad di jalannya Allah untuk mendirikan khilafah yang islami, hasilnya meluluh lantakkan negeri. صار أبناء المسلمين يقفون الطوابير على سفارات الدول الأجنبية ليأخذوا التأشيرات إلى الخارج والأطفال يغرقون في البحر في مراكب التهريب. هذه الخلافة. Klaim khilafah yang mereka utarakan tersebut hasilnya adalah umat Islam di negara-negara itu mereka berbaris mengantri memohon visa, memohon suaka kepada negara-negara non-muslim untuk melindungi mereka. Dan juga berapa banyak anak-anak yang tenggelam di lautan ketika melarikan diri dari negeri yang penuh konflik tersebut. Ini yang kamu sebut khilafah Islamiyah. Ya lal watan, ya lal watan, ya lal watan, hubbul watan minal iman. وعرفنا أن التحريش هذا شغل الشيطان. Dan kita semuanya tahu dari hadisnya Nabi Muhammad kalau provokasi itu adalah misinya syaitan, bukan misi manusia, bukan misi pendakwah. فكل من بنى منهجه على أساس التحريش فنسبته إلى الشيطان. Setiap orang yang membangun pondasinya atas dasar provokasi, maka sesungguhnya dia melakukan daripada misinya syaitan. حبيب يقول ولكن في التحريش بينهم. Rasulullah kekasihku beliau mengatakan bahwasanya itu misinya syaitan untuk memprovokasi antara kalian, menimbulkan satu sama lain saling bermusuhan. ما سمعت من كلام المسؤول الشرطة جزاه الله خير هذا الذي حضر، نحن الذي جئنا من بلاد العرب نفهم معناه أكثر منكم هنا في أندونيسيا. Apa yang dikatakan oleh Bapak Gatot Edi dari kepolisian, jazahullah khair, Al-Habib Ali mengucapkan terima kasih dan faham betul apa yang disampaikan oleh beliau sebab kami saksikan sendiri di Timur Tengah kejadian yang serupa semacam ini. ولا رائن كمن سمع. Dan sungguh saya melihat sendiri, dan yang melihat itu berbeda dengan orang yang hanya sekedar mendengar saja. في بلادنا كم دولتين، ثلاثة، أربعة سويت بالأرض. Di negeri kami, di wilayah kami Timur Tengah ada berapa negara? 2 negara, 3 negara, 4 negara yang sama menjadi luluh lantak dengan tanah. لماذا؟ Kenapa? من أجل ماذا؟ Untuk apa? في سبيل ماذا؟ Di jalan siapa? حد يقول للناس لأجل جهاد في سبيل الله نقيم بخلافة إسلام. Ada di antara mereka yang mengklaim ini adalah jihad di jalannya Allah untuk mendirikan khilafah yang islami, hasilnya meluluh lantakkan negeri. واحد ثاني جاء وضحك عليهم وقال لهم من أجل ديمقراطية وحقوق إنسان. Yang satu lagi mengklaim ini adalah demi demokrasi dan menjaga hak kemanusiaan وحريات. dan demi kemerdekaan. وصدقت الناس. Dan manusia menelan bulat-bulat kebohongan itu. ودخلوا في هذه المعمعة وهذه الفتنة. Dan mereka masuk terhanyut di dalam kekacauan dan ombak fitnah ini. فتحولت بلداننا إلى أرض لحرب الدول الكبرى بالوكالة على أرضنا وبدمائنا نحن. Sehingga jadilah negeri kami di sana, negeri-negeri muslimin di sana luluh lantak dengan tanah, sehingga menjadi negara ketiga yang mana kami dipermainkan oleh negara-negara yang membuat negeri kami makin luluh lantak. تسأل هذا الذي يفجر نفسه في سوق فيه ناس أبرياء وناس مستضعفين لأجل يقتل مسؤول ولا يقتل جندي ولا كذا، تسأله هؤلاء يفجر ناس أبرياء كيف؟ قال هؤلاء يحشرون على نياتهم كما في الحديث أنا عجلت بهم إلى الجنة وأصبح رب بده يحكم لناس يدخلهم الجنة. Kalau kamu bertanya kepada mereka yang memiliki misi untuk meledakkan dirinya, melakukan bom bunuh diri di tengah-tengah pasarnya kaum muslimin, dia masuk ke situ meledakkan diri di situ, dia bilang tujuan saya adalah untuk ada tokoh tertentu yang menurut saya dia pantas dibunuh, tetapi membunuh muslimin yang lain. Dia bilang adapun mereka korban sampingan tersebut, ya mereka adalah dibangkitkan hari kiamat sesuai dengan niat mereka. Kalau mereka baik bakal masuk surga, saya hanya mempercepat perjalanan mereka ke surga. Bagaikan Tuhan dia memposisikan dirinya. وين هي الخلافة التي يعدون بها وأنها باقية وتتمدد وتمكنت وحصلت؟ وين هي؟ Mana klaim khilafah? Kekhilafahan yang diklaim itu akan abadi, akan tetap ada, semuanya itu adalah sebuah kebohongan untuk menipu masyarakat. صار أبناء المسلمين يقفون الطوابير على سفارات الدول الأجنبية ليأخذوا التأشيرات إلى الخارج والأطفال يغرقون في البحر في مراكب التهريب والجمعيات التنصيرية تأخذهم وتنصرهم مقابل الخدمات التي تقدمها لهم. هذا الخلافة. Klaim khilafah yang mereka utarakan tersebut hasilnya adalah umat Islam di negara-negara itu mereka berbaris mengantri memohon visa, memohon suaka kepada negara-negara non-muslim untuk melindungi mereka. Kemudian juga datang daripada gerakan-gerakan tansir, kristenisasi ataupun pemurtadan terhadap umat Islam masuk untuk mengambil anak-anak tersebut. Dan juga berapa banyak anak-anak yang tenggelam di lautan ketika melarikan diri dari negeri yang penuh konflik tersebut. Ini yang kamu sebut khilafah Islamiyah. وأي حرية تعبير وحقوق إنسان بقيت لبشر يعيشون في المخيمات على المعونات
وهم كانوا أعزة كرام في بلدانهم. Mana gerangan klaim kebebasan, klaim demokrasi, klaim hak asasi manusia yang dulu dijadikan alat untuk memprovokasi massa, namun membuat orang-orang yang termakan tipuan tersebut berakhir tinggal bertahun-tahun di tenda tanpa kehormatan, penuh kesulitan, penuh kesusahan, setelah sebelumnya di negeri mereka tinggal di apartemen, tinggal di gedung-gedung yang bagus, yang mewah, namun mereka terusir tinggal di perkemahan dalam kesusahan dan kesulitan. لهذا أقول لكم عبارة وانتبهوا لها جيدا. Karena itu saya katakan kepada kalian sebuah ucapan, kalian harus sungguh betul-betul berhati-hati. حافظوا على دولتكم. Saya katakan kepada kalian, jaga negara kalian ini, jaga negeri kalian. أنا لا أتكلم عن الحكومة. الحكومة مع احترامي للأخ الوزير اليوم هذه موجودة والرئيس فهذا بكرة سيذهب سيأتي غيره ليسوا هم من نتحدث عنهم. Saya tidak berbicara tentang pemerintahan. Pemerintahan akan selalu berubah-ubah. Hari ini Bapak Menteri ada bersama kita, Presiden ada di tengah, ada tidak akan, tetapi di masa depan mungkin ada, mungkin tidak. Saya tidak berbicara tentang pemerintahan, tetapi saya berbicara tentang negeri ini. لكني أقول حافظوا على دولتكم. Saya katakan jaga negeri kalian ini. لا تقبلوا أي خطاب لبس ثوب إسلام، لبس ثوب ليبرالية، لبس ثوب ديمقراطية، لبس ثوب شرقي غربي وهو يحرك في الناس فتنة من شأنها أن تهدم وجود الدولة. Jangan kalian mudah termakan, terprovokasi oleh orang-orang yang mungkin berpakaian putih-putih, mengatasnamakan agama, mengatasnamakan ilmu, kemudian menghasilkan meluluh lantakan dari negeri ini. Walaupun ada yang mengatasnamakan demokrasi, ataupun mengatasnamakan liberal, ataupun mengatasnamakan Islam, mengatasnamakan apapun, tetapi memprovokasi massa hingga negeri ini menjadi luluh lantak dan hancur dan terpecah. الإمام الماوردي في كام السلطانية يقول إن من مهام ولي الأمر الحاكم الحفاظ على الكليات الخمس: الدين والنفس يعني الحياة والعرض والعقل والمال. هذه من مهام الدولة. إذا سقطت الدولة سقطت الخمسة. وانظروا إلى الدول التي عندنا، لا عاد هناك حفاظ على دين، الناس ينصرون ولا يتركون الدين، ولا عاد حفاظ على حياة، القتل هنا وهناك، ولا عاد حفاظ على عقل، إيش من عقل بقي؟ يسلب اللب في الفتنة، ولا عاد حفاظ على عرض، الأعراض تنتهك، ولا عاد حفاظ على مال. Al-Imam Mawardi, beliau di dalam kitab beliau tentang hukum-hukum pemerintahan itu beliau mengingatkan bahwasanya peran daripada sebuah negara adalah menjaga 5 hal yang ada di negara tersebut. Yang pertama adalah agama, kemudian kehidupan, kemudian akal, kemudian kehormatan dan harta. Apabila negara tersebut tumbang, maka agama akan hancur pula, kemudian juga harta akan hancur pula, akan habis semuanya, nyawa akan hilang, akal pun juga akan hilang apabila negara hancur, kehormatan pun juga akan hilang.